Cinco empleados del Zamboanga City Electric Cooperative o Zamcelco, le suspende el National Electrification Administration o NEA, incluido el antes General Manager si Engineer George Ledesma y presente General Manager Edgardo Ancheta. El cinco empleado del cooperativa asegura viola con el procurement law. El otro empleado del Zamcelco con quien suspende el NEA, amo na Engineer Cesar Melad, Rimuel Akaag, Nur Gadier y miembro del Bid and Awards Committee, quien retira na serbisyo. Asigun tiene mira irregularidad el NEA na comprada del ciento poste de electricidad. Ese día man junta el board members del cooperativa para buscar quien puede relevar temporariamente con Engineer Ed Ancheta dentro de 3 meses. Yaman appoint el board del Zamcelco con Engineer Santiago Acuña para asumir na puesto como el OIC del Zamcelco, mientras sa sirbi pa si Ancheta el su 90 días suspensión. Asigon con Engineer Acuña, no hay specific order con él dale el board para hacer sino hay continua ele cosa el mga pendiente trabajo ya deja si Engineer Ed Ancheta. I will act the same thing like Ed as OIC, practically programs of Zamcelco, and I will ask him some programs to for continuity of programs. Pregunté con él kung may pakaba, then I will continue it. Na asunto del blackouts, asigun con el nuevo GM, falta el supply de corriente ta recibir el Zamcelco desde cuatro compañía de corriente. De experiencia el ciudad de Zamboanga 2 para 3 horas de blackouts. Na asunto del generator set, no hay pa siempre nuevo timeline ya dale el Camec JCB con el Zamcelco, si cuando gayot puede usar con este, considerando que tabire también otra vez el problema del blackouts aquí na ciudad de Zamboanga. Tiene kami, tiene ara el core group reportedly about el synchronization niya el genset. Sa tiene silang some technical problem practically este ane dia tiene experience to blackout. They were not able to come up with the solution con aquel synchronization process. And another thing, before we will synchronize it Gilbert Manuel, Dateline Zamboanga.